byw yn Hysgod Cross. Fi es I Prifysgol Bath Spa I astudio English Literature, ond fy mam yn siarad Cymraeg yn cyntaf iaith, ond dwi'n siarad Saesneg yn cyntaf iaith. Dwi'n deall Cymraeg, ond mae'n hyder yw problem. Felly dwi'n treial yn siarad gyda fy ffrindiau yn Cyffi Llys y Fran a fy'n cariad yn siarad Cymraeg. A dwi'n defnyddio app Duolingo I helpu fi yn deall Cymraeg neu dysgu Cymraeg. Dwi'n aelod o Cyffi Cymru a Cyffi Benfro a clwb fi ydy Llys y Fran. Ac eleni fi cadeirydd cystadlaethau Cymru. So, really gyffroes a ddiddorol. Shwmae, Nia George yw'r enw a fi yw trefnydd ffermwr ifeg sydd Benfro. Hoffwn I enwebu Katie Davies. Mae Katie wedi cael ei enwebu am y Gwobr o'r blaen, ond eleni mae wedi cymryd mlaen swydd tyma bach ymhellach trwy fideo y ffermwr ifeg. A hynny yn gadeirydd Pwyllgor Cystadlaethau Cymru. Felly mae Katie nawr yn gyfrifol am yr holl cystadlaethau sy'n mynd mlaen ar lefel Cymru ac yn hynny o beth yn goffi defnyddio tipyn fwy ar ei Chymraeg. A mae wedi gwynebu'r her hyn yn rhwydd iawn a wedi wneud gymaint ohono ni mor browd o'i gweld I lan ar lwyfannau Cymru yn anerch cynulleidfaoedd mowr iawn a wneud hynny drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae'n dangos faint o ymdrech mae wedi rhoi mewn I gydio neu ail-gydio yn ei Chymraeg a cario ymlaen I ddatblygu'r grefft hynny a defnyddio'r iaith fel rhywbeth bob dydd. A dwi'n hynod o falch o'r hyn mae wedi gallu gwireddu. Yn y rôl Cystadlaethau Cymru, mae'n bwysig I dreio gwneud pethau dwyieithog. Mae mudiad yn dwyieithog ac aelodau yn cystadlu yn Saesneg neu Cymraeg. Felly dwi'n siarad Cymraeg bob cyfle I aelodau neu is-cadeirydd fi neu swyddogion yn Cyffi Cymru. Ac dwi'n treial, dwi ddim yn stopio treial siarad Cymraeg gyda phobl neu aelodau, achos mae'n bwysig iawn. Dwi benderfynol yn siarad Cymraeg yn y rôl cadeirydd cystadlaethau Cymru, achos mae'n bwysig iawn I fi, ac dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad gyda pobl yn Cymraeg ac aelodau, ac mae'n bwysig iawn I mudiad. Dwi'n benderfynol yn siarad Cymraeg. Yn y rôl mae llawer o cystadlu, felly, enghraifft, mae siarad cyhoeddus Cymraeg a Saesneg. Yn y siarad cyhoeddus Cymraeg, dwi'n siarad gyda aelodau yn Cymraeg a dwi'n siarad yn y seremoni Gwobrau yn Cymraeg achos mae'n bwysig ac mae'n challenge. Dwi'n nerfus iawn cyn y seremoni Gwobrau achos mae'n challenge I fi yn siarad o flaen llawer o bobl yn Cymraeg, ond mae'n bwysig iawn I fi siarad Cymraeg yn y seremoni. A mae'n challenge, ond mae'n challenge yn dda ac mae'n bwysig, really. 2 blynedd yn ôl, roi'n frenhines I Benfro ac yn y rôl mae frenhines yn gweud te a cacen yn y cystadlaethau I aelodau, ond dwi'n eisiau mwy na tea service, really. Felly dwi'n siarad yn y Eisteddfod Cyffi Benfro ac dwi'n frenhines cyntaf yn siarad yn yr Eisteddfod achos mae'n bwysig I siarad Cymraeg gyda aelodau neu yn y cystadlaethau a mae'n bwysig I pobl weld fi ac
a frenhines yn siarad yn Gymraeg. Siarad Cymraeg yn challenge i fi achos dwi'n siarad Cymraeg yn aliaeth, ond dwi'n benderfynol i siarad Cymraeg gyda phobl ac yn y swydd Cyffi Cymru eleni, mae swydd yn helpu fi siarad Cymraeg a helpu fi gyda hyder i siarad Cymraeg.